Мен бақытты ұстайын қызымын. Қырбағатай аймағы Чеку қаласы Қанжақу мал фирмасының тұрғынымын. Біз әкем ұстайынның атында 88 жылы фермамен 49 жылға 4900 мұр жайылымды игіліктенуге тоқтам жасастық. Және де өкіметтің қолдауымен семсеп егуге 600 мал жер 96 жылы 30 жылға игіліктенуге тоқтам жасастық. 2006 жылы ферманың басшысы жайылым кінәшқаларымызды осы тоқтамдарымызды жәңелеп беремін деп алып кетіп бермей қойды. Сол себепті біз осы жерлерден ешқандай игіліктен алмадық. 2006 жылдан бастап ешқандай игіліктен алмадық. Қазір осы жерімізді бұрынғы ферманың басшысы дәкейдің және Тауян жанының жанжаңы болған мақсаттың туыстары игіліктеніп отыр екен. Бізге ешқандай әзіргі басшылар жауап бермеді. Сондықтан мен халықаралық ұйымнан көмек сұраймын.